саламатсыз ба? Ауылға ма, қандас? Отырыңыз. Қандас, ауылда бұрын соңды көрмеген ғой. Жақып байдың тойына келген жоқсыз ба? Иә, құрбыма қыз жолдас болуға келдім. Рұқсат берші соғызды алып қайтайын. Өзіңіз үйленгенсіз ба? Үйленбегем, 30-дан асып барам. Артымнан жүгіріп жүрген қыз көп. Бір жақсы жерім, өзім қарамай жүрмін. Рахмет аға, сау болыңыз. Жастарға қошемет болсын! Қазақ эстрадасының шаңырақ жұлдызы Асан Бердешев! Шашымның санап арағын, таңырғай берме қарағын. Сан олы басқан нарадым, 30-дан асып барамын. Қашықпын бала күннен жаным менен сүйемін сүйген мен жанарым мен ғашықтық па қарағым ғашықта бола білген қуанып кейде қаламын қуанып кейде қаламын қартайған ата анам мен соңынан еріп барамын солайда солай қарағым көңілдің таппай қалауын жастың жықпай жалауы 30-дан асып барамын Жүзіме неге қарадың? Солайда солай қарағым 30-дан асып барамын Шашымның санап арағын Таңырғай берме қарағым Сан олы басқан нарадым 30-дан асып барамын Қуанып кейде қаламын Қуанып кейде қаламын Қартайған ата анам мен Соңынан еріп барамын Солайда солай қарағым Көңілдің таппай қалауын Жастың жықпай жалауын 30-дан асып барамын Сіздің артыңыздан емес, етегім қыстырылып қалды.